nili dak dai chol rayan rong pi pen gute dual baguri arat pen ke chonengri bang ke nili tuma bang ke dak along sangti gute tan itu pan nang kulipinai la pen tung ke dukela karat tung ke chongda dim lan ver sikadowe panda chonengri lo itu mayem education research tok bi la pen ke dor tulang CM Dr. Joint torong che ki alangli tum pada chonengri lo nili tumarlo ka bangke jarte jem nang kang kilplop je phan pavedet te akeme par posi chonengri lasi nili prerong pi ke plango kali dukde hemoso sama kiduk kelak arat anta chongda chotolo bangke donangi komame bang hemrit kavita donangi nili gate alamang nili pupe aveda lo council gate la karnam aninghang perrat aninghang bonta kiduk kelak arar panang kenangli tum nai pupira elephant corridor pubanga ni tumlong pavedat nang chi elephant corridor dat dokok pute ni tum ko anake sungi ma lakanang le tum ka dawe ta chini pima da ke ni tum ke ka chongdat ka chotolo dat adim bera si em sala pen ke cm sal panta chonengri lo nili tum dai thole rian ke apun chakpen kai son chongdat rong pen ke cholong ye phansi sal bai ni panda ni tum ke chonengri chot thei ke ma me bang sok sang dur tai ma me bang veda tai mane 99% ke kave tum si ke do sinangli la sohin bang ke Dr. Sar Tuliram Ronghang lapan iam Richard Tokbita la sokang puji phanmang ke nilihin royan rong pipen da kachoneri padu sikado kavistame nangle tum inkrung non insai non kopi si da kavema ke doma ke nangle tum chini dak hidilung le thang ta ve ta chongda chotolo pen sikato kavita rat kereng chota dim sinang lihin pen sar to liram rohang lapen sar Richard Tokbita la sobak ni tuman ni claim pite ni tumrat tumta ke joy vando ji si nangli phan ba nangli tum phan ka chwa khalo pela soka khateng pen ni tum phan ningarong nang pi thek nang po ni tum ge thang da velo sar lapulepa along bali chuyor po laposi chepareng ba arong pena sinang lehin penta pene ni tumra ta pan langra asabak avar sai pijima pualam cholo salang tum along seja kong do ni tum long ave ni tum thang da velo ni tum do ke nang tumban bhut nang pipo nang pai nang po ni tum kam aja kong lam ve si nang tumle nang klem pite ka chodom lo sa anver lo sa neli dual baguri pen proyerong pikening je lama ve kadom